Sifita ʻeni, efiafi ni, sifita ʻeni Mōnite. Fakahoko ia he Talēkita Pule, Zeke Mafitoga. Ngaahi tuʻutuʻuni ʻa Sihova ʻoku totonu. ʻIo. Sīpinga. ʻOku folau ka atu ai faikava ka e kino folau. Ko e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa Sihova ʻoku totonu. ʻOsi ʻilo pē ko e foʻi sīpinga, manatuʻi ko e sīpinga, ko e foʻi akonaki, ko e foʻi lea, ngāue fakakaukau lelei, sīpinga, ē? Ko e foʻi fakakaukau lelei, ko e tuʻutuʻuni ʻa Sihova ʻoku totonu. Ko e ʻasi pē ngaahi meʻa fakaʻulungaanga ʻoku tau ʻosi afe ki he sīpinga. ʻOku mau fakafiefiaʻi ʻa e loto. ʻIo, ʻa ia. ʻIo, ʻa e kau pē mo ia he sīpinga. Fekau ʻa Sihova ʻoku māʻoniʻoni. Sīpinga, ʻoku ne fakamaama ʻa e mata. ʻIo, ʻoku ʻi ai. Malafu. Ko e hanga ai hangatonu ko e kiʻi foʻi meʻa ʻoku te ʻilo vau. Nofo he, kātaki, pē ke lau ʻetau folofola. Ē? Sio hē ki he veesi 8, ē? Veesi 9, ko e manavahē kia Sihova ʻoku maʻa, pea tolonga taʻengata. Manavahē kia Sihova ʻoku maʻa, pea tolonga taʻengata. Hā ia, sīpinga. ʻOku fakatonga ʻa e ngaahi meʻa fakaʻulungaanga. ʻOku fakasio e meʻa fakaʻulungaanga. Ngaahi fakamaau ʻa Sihova ʻoku moʻoni mo māʻoniʻoni kotoa pē. Sīpinga. Totonu ke lahi hake ʻa e holi ki ai, ʻi he holi ki he koula. Fekau. ʻIo, fekau, ē, ʻio. ʻI he koula lahi mo lelei, ʻoku huʻa melie lahi hake ia ʻi he honi mo hono toʻi ʻo e honi. ʻA e, manatuʻi ko e kiʻi foʻi veesi ko ia ʻoku ʻuhinga ki he manavahē kia Sihova, ko e veesi 9. Veesi 11, pea kuo maluʻi ai foki ʻa ho tamaioʻeiki, pea ʻi he tauhi ki ai ʻoku lahi hono totongi. Fekonga ʻuluaki, pea kuo maluʻi ai foki ʻa ho tamaioʻeiki. ʻA ia. Valokia, ē, valokia ai, valokia, akonaki, ē. Pea ʻi he tauhi ki ai ʻoku lahi hono totongi. Ē. Ko ena ʻoku ʻi ai, ʻoku lau ʻetau Tohi Tapu, ʻetau sīpinga, ē. Ē. ʻA ia, ē, kei taimi, ē. Ko e tapu mo e ʻi ai, ē. Ē, veesi 8, ko e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa Sihova ʻoku totonu, ʻoku nau fakafiefiaʻi ʻa e loto. ʻA ia, ʻa ia, kiʻi foʻi ngāue, ʻa, kiʻi foʻi ngāue ʻa e ʻai veesi ko ia. Ko e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa Sihova ʻoku totonu, ʻoku nau fakafiefiaʻi ʻa e loto. Ko e fekau ʻa Sihova ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku ne fakamaama ʻa e mata. Ko e hā e kiʻi foʻi ngāue ʻa e fai mei ai? Kau fua. Sai pē ka matu ko e ngāue ke fai ʻo. Ma ko e nounou ai ki a fai mo fua, fakapatonu, fakapatonu pē ke loto mai ke talangofua ka ai. Ko e fakamahino, ko e ʻai pē kiʻi foʻi meʻa, ʻai ke pau. ʻUme te kiʻi foʻi fekau, kiʻi foʻi ngāue ke fai, ʻai ke hangatonu ke fai, ke fai. Ko e fai ke talangofua, ko e talangofua kia hai, ko e hā fua fakaʻuhinga pē. Fakaofiofi e te kiʻi lea, naʻa te tuku e talangofua, ka tuku ai pē, ke ʻilo, ke ʻai ke talangofua kia hai. Sio ki he kiʻi foʻi, ko e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa Sihova ʻoku totonu. ʻOku nau fakafiefiaʻi ʻa e loto. Ngaahi tuʻutuʻuni ʻa Sihova ʻoku totonu. ʻA e ʻaho ko ia, ʻoku ʻi ai e kiʻi foʻi ngāue, ʻo ʻomai ke tohi, kiʻi foʻi veesi ko ē ʻo e ʻaho ko ia, ʻoku ʻi ai e kiʻi foʻi ngaahi foʻi veesi ke lau. ʻOku ʻi ai e kiʻi foʻi ngāue ke fai, fatu mei he ngaahi foʻi veesi ʻo e ʻaho. Ko e meʻa lahi Sīfita ia, ko e fai. Fai maʻu pē ke Sīfita. ʻIlo pē au ia, ʻoku lahi hoʻomou ʻoua, lahi femoʻuekina. Ka koeʻuhi ko ʻetau ngāue, ʻo tau fakafalala, tau fakafalala ki he ʻOtua, ka ʻoku ou kole atu. Fai pē ngāue ʻoku mou femoʻuekina ki ai, kae tokanga ke lau ʻetau kiʻi folofola. Sīfita. ʻO tufa pē ʻetau fanga pepa. ʻOsi tufa ia. Efiafi ni ko e pauʻia ʻi heʻene ikuna, ē? ʻOsi maʻu pē, ē? ʻIo. Pauʻia ʻi heʻene ikuna. Ko e ʻuhinga ʻa e ʻai ko eni pauʻia ʻi he, ko e pauʻia, ē? ʻOku ʻuhinga, ke nofo mo e fakapapau. Koeʻuhi ko e fānau ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ko e mahino te te ʻalu ki hēvani, koeʻuhi mahino ko e ʻosi maʻu e moʻui taʻengata. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa, ʻoku pau ia, fakapunofo kita mo e foʻi pau ko ia. ʻOsi fakapapau, naʻa tau kamata mai. ʻOsi fakapapau, ʻoua te ueʻi, ʻoua te toʻo e fakakaukau ko ia. ʻOsi fakapapau, ʻoku te maʻu e moʻui taʻengata. ʻOua te haʻu taha atu, ʻo fai angahala ke ke toe tui atu mei hēvani. ʻIkai ke pehē ia. ʻOku ke nofo mo e pauʻia, ʻoku ke hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. Ko ia. Maʻu e moʻui taʻengata. ʻOsi mahino te ke ʻalu ki hēvani. Ko e Sīfita eni efiafi ni, fai mei Selusalema, ʻa ia ko e talēkita pule, ʻe fakalele Sīfita he pō ni. Nofo mo e mahino ko ia. ʻOku ke maʻu e ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻOku ke maʻu e moʻui taʻengata. Ka tau ai pē ke te, mo pē ke te toe hinga, ke te toe fai angahala, ke te toe loi. Pea mamahi ʻOtua. ʻOku mamahi, tatau pē mamahi ʻa e ʻOtua, mo e mamahi ʻa e tamai ko ē ʻi māmani, ke te toe fai kovi. Ka ʻikai ke toe lava he talangataʻa ʻete fānau ʻo tuʻusi kinautolu mei hoto kiʻi fāmili. Pehē tofu pē. Ko ʻete fanauʻi foʻou kau ki he fāmili ʻo e ʻOtua. Neongo te ke toe fai angahala, ka heʻikai toe lava, ʻikai ke toe tuʻusi ai kita mei he fāmili ʻo e ʻOtua. Mei he fānau, ko e fānau kita. Ko e ʻuhinga ʻetau talanoa ko e nofo mo e pauʻia ʻuluaki, ʻoku ke maʻu, ʻosi fakamoʻui koe. Pea ʻikai toe toʻo e taha. ʻO toʻo koe e taha mei he fāmili ʻo e ʻOtua. Ua naʻa tau talanoa, pauʻia e fakamolemole. Pauʻia ʻo fakamolemoleʻi hoʻo angahala. Ko e hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua, ko e momeniti te matuku, te fai angahala, ʻoku ʻi ai e meʻa ua ʻoku te fai. ʻUluaki, te faʻa hola, te kalo, te loi, te ke ʻufiʻufi e angahala. Tau talamai he folofola, ʻe kumi fakangā koe ʻe hoʻo angahala. ʻIkai ke ʻi ai ha angahala pea hā. Meʻa hono ua, ko e te vete. Sione, ʻalu Sione vahe 2 ko e te ua. Ko e te vete pē, pea talamai ko e natula ʻe ua ʻo e ʻOtua. ʻOku angatonu mo moʻoni, ʻe fakamolemoleʻi ʻetau ngaahi angahala, ʻe fakamaʻa kitautolu mei he taʻemāʻoniʻoni kotoa. Nofo ko e pauʻia. Ko e hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua, ko e ngaahi meʻa ko eni, ʻoku ke ʻosi ʻinasi ai. Momeniti hoʻo kole ʻo vete hoʻo angahala, ʻo molemoleʻi. Naʻa tau toe talanoa pē ki he pauʻia mo e tali ʻe he ʻOtua hoʻo lotu. Koeʻuhi ko e fānau koe ʻa e ʻOtua. Hangē pē mo kitautolu ko ʻetau fānau. Ko e meʻa nau kole mai. Tau ʻilo pē tautolu e ngaahi meʻa ʻoku nau fiemaʻu ka taimi lahi. ʻIkai ke tau ʻoange tautolu, tau ifo, ʻoku ʻikai ke ifo makehe ia tautolu tamai mo e faʻē ke te fanongo ki heʻete fānau ʻoku nau kole mai ha meʻa. Pea pehē tofu pē ʻOtua. Ke mou kole ha meʻa, Ko e pau ia ʻi heʻene ikuna. Mahino ko hono fakalea pau ia ʻi heʻene ikuna. ʻOku ʻikai ko koe te ikuna. ʻOku ʻikai ko koe ʻoku te ikuna. Ko e ʻEiki ʻoku ne ikuna maʻau. Ko e Tamai ʻoku ne ikuna maʻau. Pau ia ʻi heʻene ikuna. ʻA ia ʻoku ʻuhinga, ko e ikuna mo e ngaahi, ko e talanoa ʻi he ngaahi ʻahiʻahi. Ke tau fetaulaki mo e ngaahi ʻahiʻahi. ʻOku ʻi ai. Fakakaukau mei he meʻa ko ē. Ko e hā e ʻahiʻahi. Ko e hā e ʻahiʻahi. Ko e hā e ʻahiʻahi. Faingataʻa, ʻio, ʻio, faingataʻa. Ko e siviʻi kita. Ē. Ka ko e fakakaukau ia, ē? Ko e ʻahiʻahi, ko e ngaahi faingataʻa, ko e ngaahi meʻa ʻoku ne siviʻi ʻetau tui. Sai, kapau ko ia. Ko e hā hono ʻaonga e ʻahiʻahi? Ko e hā hono mahuʻinga e ʻahiʻahi? Ko e hā hono ʻaonga, ko e hā hono ʻuhinga? ʻIo, ʻio, ko e sio ē. Fakamālohi ʻetau tui. Ko e hā e ʻahiʻahi? Ko e hā hono ʻuhinga? Ke maʻu ha lelei. Maʻu ha lelei, ē? ʻAhiʻahi. ʻIlo te tau. ʻIkai ke ko e ngaahi meʻa pē naʻa tānaki atu ki ai. Ē, ʻahiʻahi, ko e ʻuhinga ʻahiʻahi. Ē, he toki ua ko lanu totonu. Ko e tau fakafofola he ʻo ko e teunga. ʻO pēpē ko e. Fekau, ʻa e faifekau mataʻi māʻoniʻoni. ʻOku toki ʻilo ko hoto lanu totonu he taimi ko ē ʻe fetaulaki ai mo e fili. ʻA ia, ko e taimi ʻoku lahi ai e meʻakai, ko e lahi e sēniti, ko e ke ʻilo pe ʻoku fēfē ho loto. Taimi ʻoku siʻisiʻi ai e meʻakai, taimi ʻoku toki ʻilo ai pe sine fēfē ko e meʻakai. Ka hoko e ʻahiʻahi ke ʻiloʻi ai hoto lanu totonu. Pe ʻoku ʻiloʻi ai pe fēfē te ke lotu. Talanoa kia Siope ko e meʻa tatau. Filau pē, filau pē ʻOtua ʻoku ne ʻosi ʻafioʻi pē ia ʻene pōlepole ko ia ʻa Siope. So, ko hono ikuʻanga pē ʻona ia. ʻAhiʻahi ʻoku ke ʻosi tō ai tuku, ʻahiʻahi ʻe ua naʻe tō kia Siope. ʻUluaki ʻahiʻahi. Ko e meʻa ia ʻe taha ke fanongo, ko e ʻahiʻahi ʻoku fai ʻe Sētane. Ko e fakangofua ʻoku fai ʻe he ʻOtua. ʻUluaki ʻahiʻahi. e meʻa ni ia ko e foaki kotoa pē ʻe Sihova. Koloa ko e ʻomai pē ʻe Sihova. Ko e fānau ko e ʻomai pē ʻe Sihova. ʻE leva ʻe Sihova. Naʻe ʻomai ʻe Sihova, ko e ʻave pē ia ʻe Sihova. Fai leva ʻe Siope foʻi lea, kae ʻuhinga mo ia. Ko e fakahē pē ʻe Siope. ʻO ke taʻe pē ki huafa ʻo Sihova. Pea liliu mai ʻa Sētane foʻi konga hono ua, pea ʻahiʻahi hono ua, talaange foki ʻe Sētane. ʻI ai atu hono sino, he ʻikai ke ʻi ai haʻane ngāueʻanga ia, ka ko e fanga meʻa ko ena meʻa nō pē ia. Fakangofua leva ʻe he ʻOtua ʻa Sētane, ala hono sino tapu ʻene moʻui. ʻOsi ko ē hono ʻahiʻahi ngaahi. Ko e hā, ʻoku ke fakaongo pē mo Sētane. Hā e lea ʻe fai ʻe Siope. Ko e hā e lea ʻa Siope. ʻE fakamahino ko eni. So, vaka mai ʻa Sētane ia he mali ʻo Siope. ʻA ia ko e ʻuhinga ko e pē ko e faingataʻa mai ʻa Siope, ʻikai ke ʻi ai hano tatau, faingataʻa mo e mamahi. ʻA ia ko e Siope, ʻa e mali ʻo Siope, ko e vete ʻana pē. ʻA ia ko e talaange ʻe he fefine kia Siope. Siope, ʻe ʻalu ki he ʻOtua ka ke mate ʻo fiemālie. ʻA Siope. Te tau maʻu pē e lelei mei he ʻOtua ka ʻikai te tau maʻu mo e kovi. Ka ko e ʻuhinga ia e ʻahiʻahi. ʻUluaki, ʻoku ne vakai pe fēfē tuʻunga ko ē ʻetau tui. Ua, ko e ʻahiʻahi kotoa pē, ko e te lava ai pē ʻahiʻahi fika ua, hiki, hiki, hiki ʻa e tuʻunga ʻete moʻui fakalaumālie. Hiki mei he kelesi. ʻAho ni, ko ʻetau kiʻi foʻi pauʻia ko eni, manatuʻi ko ʻetau kei nofo ai pē he pau, pau. Koeʻuhi ʻoku ke hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ʻoku ke ʻosi maʻu e moʻui taʻengata. Nofo ko e ngaahi fakapapau ko eni ʻi hoʻo moʻui. ʻUluaki, fakapapau ke maʻu e moʻui taʻengata. Tatau ai pē pe te ke toe hinga pe ko e hā, kuo ʻosi maʻu ʻe koe, ʻikai ke toe toe ha taha. Ua, fakamolemole hoʻo angahala, meʻa pē ʻoku toe ko hoʻo vete. Tolu, ʻoku tali mai ʻe he ʻOtua ke ke lotu ange. Meʻa pē ngaahi makatuʻunga, fakapapau, pau ʻene tali mai. Hono tolu, hono hoko ē, fakapapau, nofo mo e pauʻia, ʻi heʻete ikuna e ngaahi ʻahiʻahi. Ka mālō kiʻi foʻi veesi ena, mālō kiʻi foʻi veesi ʻo e kiʻi pauʻia kotoa. Ia na kiʻi veesi, ka ko e kole atu, ke ngai ke ako, ke ngai ke ako, kiʻi meʻa. Ke tokoni kia koe, maʻuloto e fanga kiʻi veesi ko eni. Ko e veesi ko eni ko e pauʻia he ikuna, ko 1 Kolinitō vahe 10 veesi 13. 1 Kolinitō vahe 10 veesi 13. ʻAi ange ke tau lau, ē? ʻAi ke tau lau, ē? 1 Kolinitō vahe 10 veesi 13, ē? ʻAi ke tau lau, ka tau lau. Sorry, sorry. ʻAhiʻahi, ʻoku ʻikai ha ʻahiʻahi ʻe tō kiate kimoutolu, ka ko ia ʻoku faʻa hoko ki he tangata. Kae mahino pē heni, ko e ʻOtua, ko ia ʻoku ne fakafuofuaʻi ʻa e ʻahiʻahi ko ē ʻe ʻomai kia tautolu. Tau nofo ni tau ō tupu ʻosi ʻiloʻi pē ʻe he ʻOtua hotau pāuni. Ē? ʻIloʻi pē ʻe he ʻOtua hotau pāuni. Ko e kau tama ia, ʻa mamafa, ʻa e ʻahiʻahi lahi kia kita, he te hina kita. ʻA ia, ʻoku hanga pē ʻe he ʻOtua ʻo tuhani mai. Fakangofuaʻi ʻa e Sētane, ʻave fakafuofua pē ki ʻahiʻahi lekeleka he kiʻi tama ko ē ʻoku kei. ʻIkai ke fuʻu pāuni. ʻA ia, kapau ko hoto pāuni, pāuni 10. Heʻikai ke ʻomai ʻe he ʻOtua ha pāuni 10 kātoa. ʻOsi mo moi poini pē. Koeʻuhi ke fakapapauʻi pē ia kuo pau ke ke lava ʻe koe ʻo matatai ʻo kātaki ʻa e lahi. ʻA ia ko e foʻi meʻa ʻuluaki, ka ta ko e meʻa ʻuluaki, ʻoku ʻikai ha ʻahiʻahi tō kiate kimoutolu ka ko ia ʻoku fakahoko ki he tangata. ʻOku ʻikai ha ʻahiʻahi foʻou ia ʻe hoko mai kia kita. ʻAhiʻahi kotoa pē ʻoku ʻomai kia koe, ko e ʻahiʻahi ia ʻoku hoko pē ki he kakai. Ko e ʻahiʻahi ia pē ko e, siʻi ʻahiʻahi hangatonu pē ia kia au. Ka ʻahiʻahi kotoa pē ʻoku ʻomai kia koe, ʻoku ʻosi hoko ia ki he kakai. ʻA ia ko e meʻa ʻuluaki ia. ʻOku ʻikai ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakangofua ha ʻahiʻahi makehe pe foʻou ke ʻoatu kia koe. ʻAhiʻahi kotoa pē ʻoku tō mai kia kita, ko e ʻahiʻahi ko ia, ʻosi hoko ia ki he kakai kehe. Ko e foʻi meʻa leva hono ua ʻa ē naʻa tau talanoa ki ai ʻanenai. ʻIkai ke tuku mai ʻe he ʻOtua ke lahi hono ʻahiʻahi kimoutolu, he meʻa ko ē te mou ala, te mou faʻa fai. ʻAhiʻahi kotoa pē, kuo pau ke fakangatangata pē ia ʻi lalo he meʻa ʻoku ke mafai hono ʻahiʻahi. Tau sio ai ki he makehe ko ē ʻo e ʻOtua. Ki he natula tamai ko ē ʻo e ʻOtua. ʻEne tokangaʻi ko ē ʻene fānau. Ke ʻoua ʻe hoko ha meʻa pehē, pea faingatāmaki ai ʻa ʻene fānau. Ko e tau talanoa ko eni, pea mahino pē naʻa tau ko e tamai ko e faʻē ko ē ʻetau fānau. Ko ho loto. ʻOku ʻikai te ke loto koe ke ʻi ai ha meʻa ʻe tuʻutāmaki ai hoʻo fānau. Tatau tofu pē ia mo e ʻOtua. Meʻa kotoa pē ʻoku fakangofua ʻe he ʻOtua ke hoko. Ko e fakakaukau pē ko ē ki ai, kia tautolu ko eni ko ʻetau fānau, ko e meʻa tatau pē mo ia. Ko hono natula tamai ia. ʻOku ʻikai loto ia ke ʻi ai ha faingataʻa ʻe hoko kia koe ʻoku ke taʻemalava. ʻA ia ko e meʻa ua ia, ko e meʻa hono tolu. Ka ʻi he ʻahiʻahi, ʻi he ʻahiʻahi ʻoku tofa foki ʻe ia ʻa e hā. Ko e meʻa ʻe taha. ʻOku ʻomai pē mo e ʻahiʻahi feʻunga. Ke ʻoua te te lavea ai, ʻoua te te tō ai. Ka ko e taimi ʻe taha, ʻoku toe ʻi ai pē mo e kiʻi foʻi hala ia. Ke te hao ai, kapau ʻoku ʻikai ke te lava lelei e meʻa, ko e pē mo e kiʻi foʻi founga ke te hao ai. Pea ʻasi mai he foʻi konga kimui, foʻi konga kimui. Koeʻuhi ke mou faʻa kātaki. Ko e ʻuhinga taha pē ia ʻa e taumuʻa ʻa e ʻOtua he ngaahi meʻa ko eni. Ko e ʻahiʻahi foʻou ʻe hoko kia koe, ʻoku ʻomai pē ʻahiʻahi ke ke malava ʻo matatali, ko hono ʻuhinga pē ia, ke aʻu ki he foʻi konga kimui, koeʻuhi ke mou faʻa kātaki. Ka tau sio pē ki he nāunau, ki he natula tamai ko ē ʻo e ʻOtua. Ko ʻene taumuʻa pē, ko ʻene kaveinga pē, ke ke malava ʻo matatali mo kātaki ʻa e ʻahiʻahi ko ē ʻoku hoko mai. Ka ʻoku tau talanoa ka sio pē, tau fakatumutumu maʻu pē. Fuʻu ʻahiʻahi naʻe tō kia Siope. Ka ko hono fakatonga. Ki he ʻū meʻa ko eni, ki he ʻū meʻa ko eni ʻoku fakamatala mai ko ē ʻe Paula heni. Malava lelei pē ʻe Siope ʻo kātakiʻi mo matatali e ʻahiʻahi ko eni. He naʻe ʻosi ʻafioʻi pē ʻe he ʻOtua ia ʻa e tuʻunga ʻo e mafai fakalaumālie ʻo Siope. Ko e kakano ka Siope, ngaahi foʻi nāunau ʻi he tō tolu ʻo Siope, naʻe ʻohake ʻe he ʻOtua ʻene, ko haʻane teki ʻa e ʻOtua mo Sētane. Haʻu ko Sētane, ʻa ia ko e ʻEiki ʻo e tokangaʻi ʻene tamai ʻo e ʻEiki. Ko e hā e foʻi tolu ko ē ʻo e nāunau ʻo Siope, ʻulungaanga ʻo Siope. ʻO haohaoa, haohaoa, mo e hā? Manavahē ki he ʻOtua, afe mei he kovi. Ka ko e nāunau ia ʻo Siope, ʻosi ʻafioʻi ʻe he ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai ke pole noa e ʻOtua ha taha. Ko ʻene pole ha taha, ʻoku ne ʻosi ʻafioʻi lelei ʻa e nāunau ʻo e taha. ʻI iku ke ʻosi ange e meʻa ko e fiefia. ʻOku fatongia pē ko e ngaahi kimui. Toe liunga mai pē ʻa e koloa, toe mai pē fānau ʻa Siope, ʻo 10. Ko ʻene koloa, liu maʻu ʻa e koloa ko ē ʻa Siope. Ka koeʻuhi, nofo maʻu ʻa Siope. Nofo maʻu ʻa Siope. Nāunau ʻa e pole. Ko e, ʻi he Sione vahe 10 veesi 10, ko e tāpeni ʻa e veesi lau, ʻa e veesi lau loto. Ko ʻenau ʻasi pē ai meʻa, ʻa e meʻa ʻe tolu, haʻu e tēvolo, ko e hā e ngaahi taumuʻa ʻe tolu ʻa e tēvolo, ʻuluaki ko e hā? Kaihaʻa, ua, tāmate, pea tolu, taumuʻa ʻa e ʻOtua, taha. Taumuʻa ʻa e ʻOtua, taha. Ke fakamoʻui. Ke fakamoʻui. 2 Tesalonaika vahe 3 veesi 3, ko e kiʻi foʻi kia toe, ka ko e talanoa pē ki he ngaahi meʻa ʻoku tokonaki ʻe he ʻOtua ke tokoni maʻatautolu. Meʻa ʻoku fai ʻe he ʻOtua, ʻuluaki ko e hā? Fakatuʻu maʻu koe, pukepuke koe. Hangē pē ko e kiʻi meʻa ko ē naʻa tau talanoa ko ē, Sione vahe 10 veesi 28 mo e 29. Pukepuke koe ʻe he ʻOtua. Ko hono ua, ko e hā? Tokoni ke ke hao mei he ngaahi faingataʻa. Fakaʻosi pē kiʻi foʻi konga hau fakaʻosi pē kiʻi foʻi pā veesi 7, ē. Lau ē kiʻi foʻi veesi ko ia, lau ē kiʻi foʻi veesi ko ia. Teuteu, lau. Ko e kiʻi ko ia ʻoku mou fakavaivai ʻa kimoutolu ki he ʻOtua, tekeʻi ʻa e tēvolo, pea ʻe puna atu ia ʻiate kimoutolu. Tā ko ē ʻoku lava pē ʻo punakaki e tēvolo. Tā ko ē ʻoku lava pē ʻo punakaki e tēvolo. Ka ko e hā e kiʻi foʻi meʻa fika ʻuluaki ʻoku totonu ke te fai? Fiemaʻu ke te fakavaivai ki he tēvolo. Fiemaʻu ke te maʻuʻaki. ʻAi ko hono fakalea mahino. Fiemaʻu ke nofo maʻu ke falala. Pau ke te falala he ʻOtua. ʻE houʻeiki, ʻoku ou fakaʻamu ke fakaʻosi atu pē kiʻi meʻa ko ē. Ko e tau ngāue he lotu, ko e meʻa mahuʻinga taha. Ko e nāunau ʻo e ʻOtua mahino ia. Fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua mahino ia. Ko e fanongo he lotu, ko e mātuʻa tau tangata ʻe kiko. ʻAʻake kae moʻui. Ko ʻene ngaahi ʻaloʻofa. Ko e nāunau ʻo e ʻaloʻofa mo e lelei mo e kelesi ʻa e ʻOtua. ʻOsi maau ia pea ʻosi teuteu mai pē maʻau mo au. ʻOku ke hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua, ʻoku ke hoko ko e kakai ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, mahino te ke maʻu, ʻoku ke maʻu e moʻui taʻengata, kae ʻoua te ke mate te ke ʻalu ki hēvani. ʻA ko e foʻi meʻa mahuʻinga taha he tau lotu. ʻOsi maau mai ʻOtua. Meʻa mahuʻinga taha ia koe mo au, he tau ngāue. Kātoa e tau meʻa ko ē ʻoku tau talanoa ki ai, ʻoku fakatefito pē ki he meʻa taha ko ē ko e tui. Ko e tui. Tui ki he ʻOtua. Tui ki he ngāue kuo ʻosi fai ʻe maʻatautolu. Tui ko e pekia ʻa Sīsū he kolosi, ke maʻu ai moʻui taʻengata, ʻo maʻu ai moʻui taʻengata. Ka ke manatuʻi e meʻa ko eni. Ko ʻene pekia he kolosi, fakaava ai e matapā ʻo hēvani naʻe tāpuni ko ē he tangata ʻa e ongo mātuʻa. Ka ko ʻene fakaava ko ia, ʻoku fakatuʻu ava ia kiate koe, pea ʻoku ʻikai ke pā e tavale pē ia he ava ʻi matapā, ʻikai. Ko hoʻo tui, te ne ʻave koe ʻo fakahū koe he matapā ko ia. Pea te fakatokangaʻi e veesi tefito he folofola. Sione vahe 3 veesi 16. ʻOfa pē ʻOtua ki māmani, foaki hono ʻAlo tofu pē Tama ʻe Fakatupu. Koeʻuhi, ko ia, ko ia. Ko ia kotoa pē tui ki ai. Ko ia pē tui. ʻIkai ke hū noa ia kakai ia. Ko e kakai pē ʻoku tui, te nau hū, pea te nau maʻu moʻui taʻengata. Ko e tau ngaahi veesi ko eni ʻoku tau nofo mo ia he tau ngaahi Fakahā, vahe 3 veesi 20. Ko ia, ko ia pē, ʻe fanongo, pea toʻo e matapā. Ko ia pē, ko ia pē, ʻe hū atu ki ai. ʻIkai ke ʻalu e ʻOtua ki ha taha noa. ʻA ia ko e tau nofo ko eni ko e tau fai tau lotu, meʻa mahuʻinga taha ia he tau lotu, he tau tui. Pekia ʻa Kalaisi, ʻoku ʻaonga ki māmani kātoa. Ka kiate kinautolu pē ko ē ʻoku nau tui. Taimi lahi ko e fili lahi ke tau lotu. Foki pē tautolu ki he kuonga ko eni ʻo Sīsū. ʻIlonga lelei pē ai ʻetau vaivaiʻanga ʻetau lotu, he kuonga ko ia pea ʻaonga pē kia tautolu he kuonga. Tau fakafofo lahi he lakanga. Ko ʻetau lotu, tau fakafofo lahi. Tuʻunga ʻoku tau ʻi ai. Ka ke hala fakatokangaʻi ʻa e makehe ʻo e kakai. ʻIkai ko ha kakai, ʻikai ko ha kau faifekau ē, ko ha kakai ʻo. Pea ko e ngaahi meʻa ē, makehe ia he ʻikai ko ha kakai Siu. Folofola ʻa Sīsū naʻe pehē, naʻa mo ʻIsileli. Naʻa mo ʻIsileli. ʻIkai ke u mamata au ha tui pehē. Ko e tangata Loma. ʻAna. Ke lahi ni tamasiʻi ke ʻalu ko e kia Sīsū. ʻAi ko e ke ʻalu atu ʻa Sīsū ka ke tamai. Sīsū. Ko e feʻunga fale ʻoku ʻikai ke haʻu ki ai. Naʻa ne fai leva ko ia ko eni. Lea pē koe. Pea moʻui e tama. Fai Sīsū lea. Naʻa mo ʻIsileli. ʻIkai ke fanongo au ha tui lahi pehē. Ka ʻoku ʻunuʻunu ia mei he kakai naʻa nau taʻeʻamanekina te nau fai e meʻa ko ia. Mahulu ange. Ko e fefine Kēnani, ʻa ia naʻe ui ko ē ʻe Sīsū, fai ai ʻe Sīsū e lea taha, ngaahi lea pepeka ki heʻene tama. ʻIkai ke feʻunga ke ʻi e mā e fānau he kulī. Fānau mei he tali ʻa e fefine. ʻIkai ke ʻikai e fefine taʻe fefine. ʻIo Sīsū moʻoni. Haʻu ʻo tufi momo pē kulī he tēpile, lalo tēpile ʻa e fānau. ʻAi Sīsū, lahi hoʻo tui. ʻAlu, ʻoi hoʻo tama. Ko ʻetau lotu ʻoku fakamāʻopoʻopo ki heʻetau tui. Pea ko ʻetau tui, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻoku toki ngāue ʻi he fai lotu faka-Sāpate. Manatuʻi ko ʻetau moʻui ʻoku ʻikai ke ʻilo ko ē ho ʻaho mate. ʻIkai ke ʻilo ho ʻaho mate. Ko e taimi ʻe taha ʻoku tau ʻalu hake, taimi ʻe taha ʻoku tau ʻalu. Ko e ngaahi, naʻa lolotonga ʻalu ʻi hoʻo meʻa, hoʻo moʻui ke ʻalu ai. Ko e maluʻi ko e ʻuhinga ko ē ʻoku ʻi ai e siasi ʻe lau ʻe tapu he ʻaho kotoa pē. Ke tokoni kia koe. Ke fanga kiʻi meʻa ko ē ʻoku tau talanoa ki ai. Manatuʻi ko e lakanga ko ē ʻoku ʻomai kia tautolu kau faifekau. Ko e lakanga pē ia ʻo e kautaha. Ko e siasi. Ka ko hono makehe. siasi, tau ʻosi ʻilo, ʻa e meʻa folofola ko e siasi, ko e fehuʻiʻanga ʻa e kakai ʻoku nau tui, pe ʻoku nau tali ʻa Sīsū ko ʻenau ʻEiki, ko ʻenau Fakamoʻui. Ko e fehuʻiʻanga, ko e meʻa ʻoku makehe ai e siasi. Pea ʻoku mahino ko hotau mālohinga ʻetau ngāue, ʻetau Laumālie Māʻoniʻoni. Kapau ʻoku ʻikai ke Laumālie Māʻoniʻoni, ko e talanoa ʻa e mālohi. Pea ʻoku ʻosi meʻa ʻoku moto. ʻA e talanoa ʻa e mātuʻa, talanoa ʻa e folofola ki he kakai, naʻe aʻuaʻu ʻenau tui. Naʻa mo hotau mātuʻa ʻi he siasi, naʻa mo tautolu, ʻoku kei tatali mai e ivi mo e mafai ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he ʻaho ni kia koe. ʻIo pē ko e talanoa ko ē, ʻomi ko ē, fika telefoni ko ē, ko e ʻOtua, Selemaia 3:33. Ui kiate au. Ka pē talanoa ko e fika telefoni ʻa e ʻOtua, ui kiate au. Pea te u tali ʻa koe, pea te u fakahā kiate koe ngaahi meʻa lahi. Ko e ngaahi meʻa fufū, ʻikai ke fakakaukau koe. Ko ʻetau talanoa ki he ʻOtua lahi, ʻOtua makehe ʻoku tau lotu ki ai. ʻE fonu ʻānoa e ngaahi lelei mo e ngaahi kelesi. ʻI he talitali mai, ko e tuai pē hoʻo kole atu ki ai. Ka pehē pē ʻe ʻOtua ʻemau punou mo ʻemau lotu. ʻO māfana noa pē homau loto. ʻEmau moʻusioa he lahi ʻo e ʻAfiona. He makehe ʻo e ʻAfiona. Hoʻo ngaahi ʻaloʻofa. ʻO fakakaukau koe, ʻOtua ʻoku ke fokotuʻutuʻu e ngaahi fetuʻu he ʻunivēsi mo e ngaahi palanite ʻo e ngaahi tupuʻanga. Fehuʻi, ko e hā e tangata ke ke ʻaʻahi ai kiate ia, ke ke tokanga ai kiate ia? Ko hono tali ē, ke tatā ʻaki ʻa e nāunau. Ngaohi ke kiʻi māʻulalo siʻi pē he kau ʻāngelo. Ka ko e tumutumu hoʻo tokanga mai, foaki ʻa e fetā. Pekia ka mau moʻui ai. Punou ʻo fakamālō atu. ʻOtua mo e ʻofa lahi pē fau ke fai maʻu. ʻEiki, ʻoua naʻa ke lau homau vaivai. Fai pē homau tāpuaki. ʻOmi hoʻo kelesi. Fai ʻaki homau fakamālō ke mau nofo atu. Mau lotu ia mo e fakafetaʻi ʻo e efiafi ni. ʻIa Sīsū Kalaisi pē ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOfa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai. Pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Nofo muʻa mo kimautolu kotoa pē. He efiafi ni pea ʻo taʻehili. Kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Lava Sifita. Sifita. Mālō ʻaupito ē. Sio pongipongi.